Hello, kogorok bani sanai hasuk dini saya nei saya tongnani hinui kalok tongmani ma sasinai kokai haisi puilani je joton saimano puila sikang IPF tingka IPF tini bayi breakdown ngui TSP ngui asaika o TSP no hongkai norok kebu salaya kok abun pore dibra mota phaika oroke dibra mota burung thangmaika jeng ongko chito ongko Porodut Kishor TSP ni leader Chidoranjan no tam sawi kok khnariwi bail khlai tlangai alliance lai thangka thamanya gulo edisi sarkar bhaika edisi sarkar bhai male o angkut byaktigoto Kalanpur district ni tagbo ongko secretary Dibra mothani tongmung tagbo elekar ni borok Dibra mothan borok apuro ano hincha nangjagoi jolijagoi chajiyangoi tam bongjakha mane nor kha borok ano saitoma noro ang tam sajaro kwbangma bwskang rogo agibo tabukbo hingke aboni bagui borok ano chajiyangoi nor khana angai pono aboro kha thailia strong khlai twisang kundi thangya tongkha hingke tabuk hingke ang nukha ano mani pabdana kha nangya tabuk slowly breakdown nungui tongo break bo ongthanai break sugui thanai abo binabo naharmung hamya Porodut Kishor nabo naharmung hamya bo sia se klaio Hindi English manma baya aboni sikang okhor sinango okhor baisi hingke ang tabuk tei thisa kok sanai bini kongno sanai bo miya bwskango boro kaisa kok samani bo sao je Dibra saro kai hani bwsabo hingke o swngcharni tei bebak manuisu tei onyo dophang kai onyo borok kai hani yada o ongkoro tamsa nini bible nini jekono Gita ba nini jekono mwtai ni boyo ba kaitor ni boyo tamsa puila borok no chwla masa bwrwi masa swnambui rwo abo bo hani hingke tabuk oro bebak everbaikha hingke bo bahai ke saka je Dibra sarok jime oro hani bwsa tei onyo borok rok kai tei onyo jaat rok kai borok kai tam bai achai phaikha borok kai tam ni swnamjaka bo ekdom rong kokmang sai tongo bini brand bo aro tei thisa kok tam saka bo aro Dibra sarok no bo hamjai hinui sai tongo aro norokno bo jagao hemlogoi tongo tei thisa kok tam saka bo jaga dabi tabuk kai dabi chini choice sipu bo jaga miya chini choice hingke chwng bagui Dibra land se nango mane new state nango ADC no ADC elekar no kwtal rajyo swnamnani naio chwng abono nango hingke chwng kwtal rajyo swnamnani hinui dol swnambui je jagao samung tang tongphuru nung chini dol no tam khlaikha tabuk nung afuru kai puila chwng haifuru nung chini kok khnanai hingjao tabuk nung tam chini kok naliya tabuk chwngkhai nini kokmang nawi thanai nungkhai tamo chwng nungkhai bwsuk sika ba Porodut Kishor nungkhe bwsuk sika ang swngnang muchungo nono nung tei kaisa kok sao bo
Takai chini sois no chini sois ngkai ketal rajyo senamna edisi ele karno. Ngkai neng chini sois no se neng kai sebayo. Tabu kai neng chini sois into nin sois tamo. Bini sois tamo. Bini sois bu bono sengli. Noro pal sengli bono noro sengya kaza. Tai kaisa kok. Ang bui haya ang onye borok haya. Ang tabu elan khlayo ang bo tabu ketal. Ang norjang mani ang kebni dolya. Ang norjang mani norjaka. Ang tabu norjang mani ang bo saimono bui tamu khlaya. Ang tamu khlaimaya ang bo phunuknai. Ang tabu directly babe ang sawo saklayo. Kok borok dofa. Buja buji baikya kok borok dofa. Ang Delhi o thangnai register khlainai ani bodol. Kok borok dofa bodol. Kok borok sanai jatrong ni bagui ha nango. Roman script nango. Kok borok ni script abubo nango. Sudu kok borok ni bagui mis samung tangnai. Kok borok dofa. Kok borok ni bagui. Ang tiprasa mungbai tai fight khaya. Tiprasa mungbai fight khay mung samaya. Zat ko guli maro. Basa no language no se kok borok no se nijini. Kok borok basa no se hamza kungna nangnai snamna nangnai kusuga tisana nangnai. Kok borok dofa ang bodol songjanai register khainai nai. Kok borok doka ang khud ang nijar ang Dibangkar Debarma president bodol ni ang songjanai tabuk. Ang kebni dol himya kok borok dofa kok borok sanai rong ni bagai edisi ele karno ketal rajyo senamnani nango nayo senamnai ketal rajyo senamnai edisi ele karno nini ara gira chaimya bade edisi ele karno ketal rajyo senamnani obo kaisa tai kaisa kok borok जों सामनो kok no kusugo karinani chini jeste swijak swijmani script hoite nini tabu roman script phanongdong na original script bai phanongdong abono जों siriti rirnani swnamnani swijnani abo bai kok borok dofa long live kok borok dofa long live kebuni tola tongya kebuni tola tongya norok hai sia nugya nungra buini ngkono nairong ngkono nongni bongkoba tongya nongni dolo nongni norbai samung tangya no matter borok kre phaike phatung join na kaide ana hamdung kono kain kode no matter toba angbo founder kok borok dofani founder te kaisa ta pokde te kaisa ko royal borok army kok borok army tai kaisa TSA botongo roman script nai kok borok no ang bo kok borok ni bagin samung tangnai kok borok dofa sini jat ni mung kok borok dofa kok borok sanai jat sa asai jon mani bumani bohong ne flot kok phai pron chimni kok borok sao kok borok sanai jat tisung naki tai onyo jat ya kok borok sanai jat ang sawi tongo tai kaisa hangkang kai tamo tai kaisa kok tai thaisa kok ma sasinai bo botam ni sa bo kaham kong no sana burungya tai thaisa kok ang bui bai norjang mani angani ব্যক্তিগত ang tabu kungkonai khailaya no logirna kharidi logiria kharia no matter kaisa kok buya pro jeto samung tang tong purka borok biang tong buja pro hamre purka borok phai ngoi nai pai biu aburka buinus norsa sanamusungya kongno to ma saka